จากสัปดาห์ทำงาน4วันสู่การสูญเสียงานผู้นำเทคโนโลยีถกเถียงผลกระทบของ AI ต่อการทำงาน As 2026 approaches, debate over the economic impact of artificial intelligence is intensifying. Recent public comments by technology executives have drawn renewed attention to the idea that AI could fundamentally change how people live and work. In a series of late December remarks, Elon Musk argued that rapid progress in artificial intelligence, combined with robotics, could generate such high levels of productivity that full-time employment may no longer be essential for most people. The comments were reported by several business and technology outlets and quickly circulated online. They come at a time when AI tools are being adopted at scale across industries. เว็บไซต์นี้สามารถช่วยพัฒนาทักษะการอ่านและการฟังภาษาอังกฤษของคุณได้เป็นอย่างดี ด้วย AI ประโยคภาษาอังกฤษจะถูกแยกเป็นวลีสั้นๆที่เข้าใจง่าย คุณปรับความเร็วหยุดหรือย้อนกลับได้ตามต้องการเพื่อให้เข้าใจทุกประโยค เว็บไซต์รองรับการแปลถึง 20 ภาษาทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องง่าย เพียงพิมพ์ใน as.com ในเบราว์เซอร์ของคุณแล้วลองใช้ได้เลย